Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». 31 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ҳтәыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцаразы. 1993 шықәса сентиабр 19 аҽны Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа хымш раԥхьа излагаз ажәыларақәа цон. Афронт Гәымсҭатәи ахырхарҭала ҳаруаа ирылшеит Аҟәа араион Ачадар ақыҭа абжеиҳарак ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцара. Ақәҿиарақәа аадырԥшуан Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәагьы. Сентиабр 19 аҽны Шәача имҩаԥысыз еидҵоу акомиссиа аилатәараҿы ирыӡбеит ахысрақәа раанкылара аҭахуп ҳәа. Аԥсны иалгатәуп Қырҭтәыла архәҭақәа зегьы, убри анаҩс ареспублика ашҟа Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа алагаланы Аԥсны азакәантә мчрақәа Аҟәаҟа ирхынҳәтәуп ҳәа. Аха ари ақәҵара ақьаад аҟны иаанхеит, ақырҭқәа аҿагылеит. Аԥсуаа ихацдыркыз аиааиратә жәылара иацырҵон. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы акризис ыҟаӡам, иагьыҟалом. Ҩ-ҳәынҭқаррак реиқәшаҳаҭра ду иахылҿиаауеит ахыдҵақәа. Абас иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра интервиу азҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсацәа рзыҳәан есымшагьы ихадан ирҵалон ахәыцра, уаҵәтәи амш азхәыцра, уаҵәтәи аԥеиԥш ахәаԥшра. Уи ҳазхәыцыртә, уи анализ аҳҭартә аиҳабацәа ҳамоуп, агәра ганы сыҟоуп. Ииашоуп ирҳәаз, абри азҵаара иазхәыцтәуп. Сара ари зысҳәо сгәы ҭрысны акәӡам, сара акгьы сицәшәаӡом. Сара издыруеит ибзиан схазы ҳәан, Анцәа иаԥхьа издыруеит сызну амҩа шиашоу. Аурыс ҳәынҭқарра имч ҳхы иархәаны, игәыбылра ҳхы иархәаны, иҵегь ҳаӷәӷәароуп. Ҽа ҭыԥк аҟаӡам, ҽа мҩакгьы ыҟаӡам. Аха уи иаԥырхагахо ауаа ҳамоуп, ус иҟалеит, урҭгьы ираҳәатәуп ус шакәым. Урҭ ирызхәыцтәӡам. Ҳара ҳамҩа ҳара ҳақәсны ҳцароуп. Ахықәкы иҳамоу аҳәынҭқарра арӷәӷәара ами? Аҳәынҭқарра заҳҭахуи? Жәантә исҳәахьеит, аҳәынҭқарра аҩны иаҩызоуп. Аҩны змам ауаҩы иразҟы бааԥсуп, ихгарҭа имаӡам, иҭаацәара имаӡам. Ари ҳара ҳаҩноуп. Ари ҳаҩны ӷәӷәазароуп. Ҳаҩны ӷәӷәазарц азыҳәан иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ҳзықәгәыӷуа ҳамчи аҩыза бзиа дҳамазароуп. Уи ҳара ҳаҩны дааины изакәанқәа сара исҭаху ҟашәҵа ҳәа азҵаара ықәимыргылаӡеит. Ус иқәзыргылаз ыҟан, урҭ аҟаӡам иахьа, урҭ рҭыԥ ахь ицаны иҟоуп. Арҭ, ари знык ус иҟалеит, ақырҭуеи ҳара ҳабжьара абри изы ҟалеит, агәрамгара ҳабжьалеит ҳәа урҭ рахь ҳхәыцуазар, арҭ ирхарои? Арахь ҳазхәыцра акәуи ус? Уи азы аԥышәа иҳамаз еилкаауп, иҟан, ҽазныкгьы иҟалоит ҳәа азҵаара зықәҳаргылар акәуи, даҽакала ихәыцуазар аурыс аҳәынҭқарра аиҳабыра, гәык-ԥсыкала иҳазнеиуазар? Ари макьана ҳзыҟазаашьа жәбоит ақырҭуа ҳәынҭқарреи ҳареи. Макьана дара ишырҳәо ала, дара ишахәаԥшуа ала, аибашьра рҭахымшәа ицәажәоит, аха рымчқәа есышықәса иаҳа-иаҳа арӷәӷәара иаҿуп. Избан? Нас ахшыҩ ҳамазар, абри зегь ҳбар акәӡами? Урҭ рышьҭахь игылоу амчқәа дара ақырҭцәа ҳарҟәаҵп ирҳәои? Аԥсны ыҟамзароуп, Аԥсны аҳәынҭқарра ииашаӡам, Аԥсны амилаҭ, аԥсуа ҳәынҭқарра Қырҭтәыла иалазароуп ҳәа ами ишырҳәо. Абри зегь ҳзымдырӡо ҳәа абри зегь ззеилымкаауа дарбану? Урысшәала иԥхьан исҳәон, уажә аԥсышәала, абри аилкаара иаҭахуи? Ҳнапы знаҳҵаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада 2014 шықәса рзы аиқәышаҳаҭра инапаҵаҩми, убри аиқәышаҳаҭра аус ауеит ҳара ҳзыҳәан, убри нагӡатәуп. Ари апроблемақәа ҳазҿу иахьа иҟаӡам, аурыс мчыла иаҳирҟаҵоит, уи ҳара иаҳԥырхагоуп ҳәа уи амц аҳәара аҭахӡам. Убри акәзаҵәык ауп иҟаҵатәу. Егьирахь ҳхы ҳахәоит нас, ҳхы ҳахәоит, аекономикатә потенциал иҳамоу ааҳартуеит, инвестор даап. Дарбанзаалакгьы инвестор Аԥсны иаауа, аус зуа, Аԥсынтәыла анҵәа партниор дызмам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҟаӡам уи изы аӡам. Еицхырааноуп ишыҟарҵо. Акызаҵәык уажәы Очамчыра араион, Очамчыра араион дуӡӡа, са сааирҭак ыҟаӡамызт. Ишәымбаӡо уажәы иҟалаз акызаҵәык ҟаҳҵан, иакәша-мыкәша аԥсҭазаара ҟало иалагеит. Нас усоуп ишыҟоу. Абарҭ азҵаарақәа аурыс ҳәынҭқарра ихаҭарнакцәеи иареи аурыс ҳәынҭқар пату рықәҵаны, ҳхы ҳдырны, ҳхы иахәо ҟаҳҵо амҩа ҳақәуп, убри наҳагӡароуп. Даҽакала альтернатива ҳамаӡам. Абас сҳәоит. Абри сара исҭахуп ираҳарц зегьы. иӡбам азҵаарақәа рацәоуп. Аӡә ус игәы иаанагозар ауеит, иарбану аматериа дуқәа шәызрылацәажәои, сара уаҵәы сызланыҟәо сымаӡам ҳәа. Ус иҟоу ауп, ишԥаҟам, уи зҭагылазаашьа бааԥс змоу ауаа рацәоуп. Аха абри амҩа ҳәа зқәынаҳмыгӡар, убри зҭагылазаашьа змоу иҵегь еиҳахоуп. Убри ауп, убри иазхәыцтәуп, мышкала иузыҟаҵаӡом, апроблемақәа зегьы узыӡбаӡом, аха сара 1000 примерк аазгоит иаҳӡбаз апроблемақәа, 1000. Уи отчет ҟасҵараны сыҟоуп, ишәасҳәоит, қыҭацыԥхьаӡа ҳзықәӡаз, аха 2000 ҳархьымӡаӡеи? Уи аамҭа аҭахуп, уи аҭахуп алшара, уи аҭахуп аресурс. Убри аресурс ҟаҳҵарц азыҳәан ауп ҳара исҳәо зегьы, ҳара амч ҳадаҳкыло, ҳгәы иҭоу убри иадҳәалоуп, убри ахықәкы наҳагӡарц ҳәа. Аслан Бжьаниа иинтервиу шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҟны амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны ашәарҭадареи аҿиареи рзы аԥеиԥшқәа рыԥшаара атемала астолгьежь мҩаԥысит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аинфоцентр аҿы. Аус нагӡатә далахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа напхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа, ауаажәларратә палата алахәылацәа, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Қырҭтәыла иҟоу аполитикатә кризис иацу аекономикатә проблемақәа ҳгәы дмырҭынчуазароуп, аоппозициатә мчқәа анапхгарахь инеира акыр ишәарҭахоит. Қырҭтәыла Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла ирганахьала амч ахамырхәара мап шацәыркуа атәы рҳәахьеит, иҳәеит Сергеи Шамба. Абри ҳасаб азуны Аԥсны арра биуџьет 2020 шықәса раахыс иацҵоуп. Сергеи Шамба инаҵшьны иазгәеиҭеит адәныҟа аполитикатә усура аибашьра ԥырхәхәаареи ҳхьыԥшымра азхазҵо атәылақәа рхыԥхьаӡара арҭбаареи иазырхазар шакәу. Ауаажәларратә палата алахәыла Сократ Џьынџьал иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны еиҳабыратәым аиҿкаарақәа русура аҭышәныртәалазар шакәу. Иахьхәарҭоуи иахьхәарҭами цқьа еилыргатәуп, иҳәеит Сократ Џьынџьал. Қырҭтәыла ҿырԥштәыс иаагозар, еиду Америкатәи Аштатқәа иагьа урҭ ирықәыӷәӷәазаргьы, Қырҭтәыла апарламент иара атәы ҟанаҵеит, аиноагентцәа рзы азакәан рыдыркылеит. Астолгьежь аҟынтәи инарҭбаау анҵамҭа шәыдаҳгалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. «Апатриот» лагер афырхацәа ирхылҵыз мҩаԥысуеит Аԥсны цәыббрамза 22 инаркны жьҭаара 2 рҟынӡа. Абри атәы рҳәеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагбеи аԥыза-министр Александр Анқәаби реиԥылараҿы. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рмаҭацәеи. Курсктәи аобласт ахәыҷқәа рзы 10 мш ирылагӡаны имҩаԥгахоит алекциақәа, аспорт хәмаррақәа, аныҟәарақәа. Аԥснытәи аделегациа акосмодром Баиконур ианыҟаз атәы рзеиҭеиҳәеит. Иаҭааит Баиконур ақалақь аракета ахьыцԥраауа аҭыԥ. Тарашь Ҳагба иҳәеит жьҭаара 27 рзы Аҟәа имҩаԥысран ишыҟоу амарафон. Уи амҽхак ҭбаахоит, рҽаладырхәоит Урыстәылантәи 1000-ҩык инреиҳаны аспортсменцәа. Ҳазҭоу ашықәс аҳҭнықалақь абиуџьет аԥсахрақәа алагалоуп. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит абиуџьет 110 процент рыла ишынагӡаз, 75 миллион мааҭ ахашәала шаланагалаз. Аҳҭнықалақь ахада ажәалагала ҟаиҵеит арҭ аԥарақәа аргыларатә техника алаахәарц, амшцәгьақәа раан ааха зауз ирыцхраарц. Ақалақь еизара адепутатцәа ажәалагала иадгылеит. Цәыббра 19 2005 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарреи Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Ақырҭқәа злагаз аибашьра иалҵыз, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз, аиашьара зыбжьоу ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьоуп ҳәа аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҟны. Аиқәшаҳаҭра аусеицуразы алшара ҿыцқәа аанарԥшит. Аԥсны Аҟәа ахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Тамила Мирцхәлаа-ԥҳа Санкт-Петербург имҩаԥысуа аԥшьбатәи Евразиатәи аҳәса рфорум далахәуп. Иара азырхоуп жәларбжьаратәи аполитикеи аекономикеи асоциалтә хырхарҭақәеи рҿы аԥҳәыс лроль. Афорум апленартә еилатәара аалыртит Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко. Актәи амш ихы алаирхәеит Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ааԥхьарала аҭыԥантәи анаплакыҩцәа рус аҿиараҿы хра злоу абжьгарақәа риҭоит Урыстәыла еицырдыруа бизнес-консультант. Аԥсны дааны дыҟоуп абизнес азыҟаҵаҩцәа рассоциациа ҳаҭыр зқәу алахәыла Сергеи Илиуха. Иара Аԥснытәи анаплакыҩцәа рзы иҷыдоу абизнес-тренинг мҩаԥигеит, иара убасгьы иааны иҟоуп Урыстәылатәи ахәаахәҭратә џьармыкьа алахәылацәа рассоциациа егьырҭ аҟазацәагьы. Аиԥылара мҩаԥысит мышкы иалагӡаны хәыда-ԥсада. Иахьа изыԥхьо атемақәа ҳара ҳнаплакыҩцәа заанаҵ ирыдгалан, аус рыдулан, иаҳа дара ргәы иҭыхоз атемақәа, иаҳа иарбан гану алаҿиара иаҳа иахьырҭаху убарҭ атемақәа алхны заанаҵы иааԥхьан зреитинг ҳараку аекспертцәа, иахьа иаԥхьоит акурсқәа, бизнес-курсқәа. Исҳәарц сҭахуп, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата уи зныкымкәа имҩаԥнагахьеит абри аҩызцәа ҵаратә бизнес-курсқәа, уи ҳара ҳнаплакыҩцәа рзы хәыда-ԥсада имҩаԥгоуп, насгьы ишаҳбо ала, дара аинтерес рзаҵоуп, азҿлымҳара аадырԥшуеит. Иахьа, нас, ишаҳдыруа ала, абизнес арҿиаразы еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҿыцқәа цәырҵуеит еснагь, ҵара иацуҵалароуп, ҷыдала атемақәа урзааилароуп, иҭуҵаалароуп, убри инамаданы, нас, анаплакыҩцәа зегьы ирымаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа џьара ицаны адыррақәа рырҳара. Убри азыҳәан, нас, ҳара ахәаахәҭра-ааглыхратә палата анаплакыҩцәа аус еицаҳуеит, еснагь иаҳрызҿлымҳауп, ирҭаху азҵаарақәа ҭаҳҵаауеит, убри аҩыза агәҭыха рыман дара, убри инамаданы иааҳаԥхьеит аекспертцәа, урҭ иаԥхьоит акурсқәа, дара иаҳа иргәаԥхо атема ала. Алыҵшәа, ҳәарада, иамоуп, избанзар ираҳауа, ирдыруа рацәоуп, нас аусураҿы рхы иадырхәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи зныкым иахьа имҩаԥысуеижьҭеи ҵыԥхгьы иаҟан, убри азы агәра ҳгоит, уи ахәарҭара амоуп дара рзы. Аҟәа араион ақыҭақәа Ӡыгәҭа, Гәымсҭа, Иашҭхәа аҩар иаӡәӡәаз амҩадуқәа реиҟаратәразы аусурақәа цоит. Уи иалыршахеит атәыла анапхгареи араион ахадареи иҟарҵо ацхыраарала. Аҟәа араион абиуџьет аҟынтә иазоужьын 20 миллион мааҭ инареиҳаны. Аусурақәа рцашьа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа амҩадуқәа Вавилова, Подгорная, Зелёная роуп амшцәгьақәа раан ааха ду зауз. Ауааԥсыра рыҩнқәа рҟынтә издәылымҵуа амҩа ԥнаҽит. Уи аиҭашьақәыргыларазы атәыла анапхгара араион абиуџьет аҟынтәи аԥара азоурыжьит. Ақыҭа ахада Варган Казариан иҳәоит, арҭ амҩадуқәа рҿы ишынхо 150 ҵзы инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Амҩа аиҭашьақәыргылара адагьы иазыӡбатәын даҽазнык амшцәгьақәа ҟалар ауааԥсыра ԥырхага рнамҭо аҩар ацарҭа аҭара, иҳәеит ақыҭа ахада. Иҷыдоу атехника ахархәарала иалыршан амҩа аиҟаратәра, анаҩс ахаҳә шкәакәа ақәыԥсара. Абас еиԥш иахьҟәаԥа-ҿаԥо аҭыԥқәа рҿы иқәрыԥсоу ахаҳә ауп ахархәара змоу, иҳәоит ақыҭа ахада. Ну, проблема была после стихийного бедствия. Здесь у нас местность такая гористая, и были селевые потоки, и очень много дорог были повреждены в таком состоянии, что даже на джипе невозможно было проехать. Было принято решение администрацией Сухумского района и, конечно, нашим руководством Республики Абхазии экстренно засыпать, подсыпать все вот эти моменты, чтобы людям было комфортно ездить по нашей деревне. И начались работы, то есть по засыпке белого скальника. Это самое быстрое и качественное, то, что можно сделать. Асфальт мы, конечно, ждём, надеемся, что он у нас будет. Ауааԥсыра ракәзар, ирҳәоит, рымҩа шаатыз ақалақь аҟынӡа сааҭк амҩа иқәхозгьы уажәы 20 минуҭ рыла ишынаӡо. Цәгьаԥсышьала ҳаныҟәон, автобус ааиӡомызт, нас иаартыз жәбоит, ашкол аха ахәыҷқәа изныҟәаратәы иҟоуп уажәы, автобусгьы дааиуеит, аҩнынӡа ҳзымаазгьы иҟан аамҭа. Шаҟа минуҭ шәықәхои Аҟәанӡа анеиразы, нас шәқыҭа шәалсны? Ну, смотря закәытә машьынала уҟоу ауаҩы. Сара 20 минуҭ ала снеиуеит. Иҳәатәуп, ақыҭа Кьылашәыреи Ӡыгәҭеи рҳәааҿы ишалдаз аҩар ацарҭа аиоурц азы ажра. Ӡыгәҭа ақыҭа инаҷыданы амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит Иашҭхәа, Гәымсҭа, Ԥсҳәы рқыҭақәагьы рҿы. В данный момент идут ремонтные работы в селе Яштуха, Нижняя, Верхняя. Готовятся некоторые переулки в селе Гумиста. И самое главное, связывающее центр Абхазии, село Псху, которое находится далеко от Сухума, и туда, чтобы доехать, основная дорога, одна дорога или на вертолёте. Так что в данный момент идут ремонтные работы, восстановлению тоже после селевого потока, восстановлению дорог на Псху. Аҟәа араион ақыҭақәа Ӡыгәҭа, Гәымсҭа, Иашҭхәа рымҩадуқәа ахаҳә ақәыԥсаразы аусурақәа араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 20 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Каџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыԥс иааннакылои ҳаамҭазы агроном изанааҭ? Акыр шықәсқәа раԥхьа қыҭацыԥхьаӡа агроном дамазҭгьы, уажәы уи аҭыԥ зҭацәхеи? Иабацои Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иоунажьуа агрономцәа? Атема ҭылҵаауан Нала Чхинџьириаԥҳа. Ашәыр ахаҭабзиара ацклаԥшра зуалу агроном иоуп. Здыррақәа лаҟәу аалыҵ ицәыԥхасҭахар алшоит. Здыррақәа ҳараку дызхылаԥшуа ашәыр, мамзаргьы ауҭраҭых ахаҭабзиара шьҭыҵуеит. Ажәаԥҟа иаҳәоит, анхаҩ бзиа адгьыл иеигәырӷьоит ҳәа. Нас ирацәаҩума ҳтәылаҿы агрономцәа адгьыл пату ақәызҵо? Иҭаҳҵап азҵаара. Сынхаҩуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы дгьыл ҿыҵак иадамхаргьы аус адиулоит. Дубап аҵыҵындра змоу, егьырҭ ажь рҭаауеит, шьоукы аџьықәреи иаадрыхуеит. Арасаҭра акәзар, уигьы гьамала иазнеиуа ауаа ыҟоуп. Аха уи зегь зхәарҭоузеи, зус атәы ибзианы издыруа агроном даныҟамла? Иахьа ҳқыҭақәа рҿы шамахамзар агроном дуԥылаӡом, избанзар иҟаӡам уи аҩыза аҭыԥ. Ақыҭаҿы агроном иҟамзаара анхаҩы гәыкала дызҿу иус арҿиаӡом. Қыҭак аҿы ҩыџьара-хыџьара, ҩба-хԥа еидҵара ҟарҵар ауеит. Фермерское хозяйство ҳәа изышьҭоу. Ҩба-хԥа еидҵара ҟарҵар ҟалоит. Сара издыруеит, Мықә џьоукы алаҳа ҟаҵаны ирымоуп, џьоукы араса ҟаҵаны ирымоуп, Гала араион араса рымоуп. Ажь ҟаҵаны иҳам, 90 гектар ажь џьара иҟаҳҵеит, ҳара ҳархагылан. Шықәсык аус анадумула, всё, ари ақыҭа аҵиаа убыс ауп ишыҟоу, уадгылазароуп. Алақәа ҭаа иухәаԥшуеит, ами, иузыхҵәозар иахьахәҭоу хуҵәароуп, ишахәҭоу ауп. Ишәҭуеит ибыбышӡа, иара ԥшӡоуп, аха иаҿаларц азыҳәан убри иара иазхо амч убри иазныжьтәуп. Иазхо амч анумыжь, иссахоит, иузыҭиӡом, иузнаӡом. Убри ауп агроном дзаҭаху, аҵара змоу ауаҩы дзаҭаху убрагьы убри ауп. Ирацәаҩуп ҳтәылаҿы ақыҭацыԥхьаӡа ақыҭанхамҩа иадҳәаланы аус зуа анаплакыҩцәа. Аамҭа уацныҟәозар, дара ирымазароуп аҭыԥан агрономцәа. Раалыҵ ахаҭабзиареи уи аизҳареи апроцесс шцо гәазҭало. Адгьыл ақәаарыхра иамоу акәамаҵамақәа зегьы зхахьы изго иоуп агроном. Ус анакәха, иахьа ақыҭа аԥсҭазаараҟны хымԥада дагәылагылазароуп агроном. Иара ақыҭаҿы иҟаиҵаша рацәоуп. Иаҳҳәап, Кәтол ақыҭа ахадараҿы дыҟаӡам агроном. Адгьыл ақәаарыхра иаҿу анхаҩцәа анрыдҵаалалак, Очамчыратәи агрономцәа рахь иасны ауп рус шырыӡбо. Есыҽны нас ҳара ҳқыҭа ахадараҟны иаҳзаауеит анхацәа, ҭелла иаҳзасуеит, иаҳҳәап, уажәы аҵәа, араса, егьи нас уажәы ицәырҵыз арҭ ахәаҷамаҷақәа иҿыцу аԥхасҭа ҟарҵоит, нас ҳара иҳазҵаауеит абри ишԥаҟаҳҵогьы, ҳара нас, ҳара уи апрофессиа ҳадҳәалаӡам, ахәшә анааҳгалак, уигьы адозировка ишахәҭоу иҟауҵароуп, избанзар ахәшә ирацәаны иақәуҭәар аԥхасҭа ҟанаҵоит, иаадрыхыз зегь ԥхасҭанатәуеит. Убри азы иаҳҭахуп хымԥада. Аха абас гәаанагарак ҳамоуп, нас Кәтол ақыҭа идууп, иааҳакәыршан иҟоу ақыҭақәа, иҳәап, Џьгьарда, Ӷәада, Лашькьындар, Лабра, мамзаргьы, нас уа ақыҭа хадараҟны дҳамазар агроном, аштат аартны иҳамазар, уи хымԥада абарҭ ақыҭақәа, нас ихахьы игалоит. Егьыс уа уажә ааигәа ажәабжь бзиа ҳаҳаит, уа нас аҷкәынцәа аҿарацәа абри агроинженерный факультет нас Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иҳамоу, уаагьы аӡәык-ҩыџьагь алгеит убри апрофессиала, аҵара рымоуп, ирҭахуп аусура, аха ҳара уҩыза аштат ҳамаӡам. Уажә иахьа Кәтол уанаало, нас сқыҭа ауп изго аԥхьаӡа иргыланы, уанаало иубоит ирацәаӡаны, нас аҵлақәа еиҭаҳауп, егьиуп, нас урҭ уажәшьҭа идухеит, уанахәаԥшуа хәыҷы-хәыҷла аԥхасҭа роуа иалагоит. Убригьы ӡбашьак амазароуп ишахәҭоу. Уи ҳара анхацәа, нас уа инхо иацхраауеит, хымԥада, икажьны иԥыртәӡом, аха убригьы нас агроном бзиа даныҟоу, ишахәҭоу даназнеиуа, иаҳа иԥшӡахоит, иаҳа аԥхьаҟагьы ашықәс нҵыра иаҳагьы иоуеит. Агроном изанааҭ ишабалак амаҵ азуур ауӡом. Удыррақәа ыҟазароуп, бзиа иубозароуп аҵиаақәеи ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи, мамзар анхаҩ иџьабаа анышә иауҭоит. Иахьа ҳҵараиурҭақәа ирҵо аҿар атеориа инаваргыланы апрактикагьы иахысуеит. Иддырҵоит аԥҟага акышьа, ииашаны ашәыра ршьапқәа аилыхра, ианылаҵатәу, ишылаҵатәу ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агроинженертә факультет сынтәа иахыԥхьаӡалахеит 70-ҩык астудентцәа, ҵыԥх аасҭа 10-ҩык рыла еиҳауп. Иааизакны 300-ҩык рҿынӡа аҿар аҵара рҵоит ихадоу ахырхарҭақәа ԥшьба рыла. Аха 300-ҩык рҟынтәи азанааҭ зҽадызҳәало рыбжа ауп. Аҵаразы алшарақәа зегьы ыҟоуп, аха азанааҭ иамоу абеиара шьҭызкаауа маҷхоит, убри азоуп агрономцәа разымхара зыҟоу Аԥсны, рҳәоит афакультет анапхгара. Сызҭалаз афакультет даара исгәаԥхоит, абиологиа аҭҵаара даара исгәаԥхоит, математика, иара убас иаҵанакуагьы алекциақәа даара исгәаԥхоит. Аҵиаақәа рыдҳәалоуп ду, сара сгәы иаанагоит иаҳа исзааигәоуп ҳәа убри. Практикала сара еилыскаар сҭахуп, снапала иаҳа избар, иаҳа еилыскаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ааигәа жәабжь бзиак рылаҩит агроном ихырхарҭала аҵара зҵарц зҭаху аҿар рыбжьара. Аԥсны атуризм аминистрреи Столыпин ихьӡ зху ақыҭанхамҩатә гимназиеи рнапхгаҩцәа иҟарҵаз абжьгарала, аԥсуаа аҿарацәа алшара роуеит зыӡбахә ҳәоу агимназиа иаднакылартә еиԥш. Орловтәи адгьыл ҵакыра иаҵанакуа агимназиа аҿыц ҵараиурҭақәа иреиуоуп. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азанааҭқәа рыла аус ауеит. Амикробиологцәа, агрономцәа, азоотехникцәа, аветеринарцәа роуп иаунашьҭуа агимназиа. Убрахь ицо аҵара иҵар сҭахуп. Дцаны акьаброу дасуа адәы дықәымлакәан аҵара иҵар идырҵоит убра. Насгьы даҽакы ыҟахуп. Иуҵоушәа анырбалак, иудырҵо. Иуҭахымшәа анырба, уара иуҭахымзар, са сызусҭада? Иара арагьы убыс ауп ишыҟоу. Агроном иҵара умамкәан уааины аҵла уадгыланы аус узадулаӡом. Аха убри агрономрагь ҵатәуп. Иахьагьы сыԥхамшьаӡакәан ашәҟәы шьҭыхны ашәҟәы саԥхьоуп. Ушьҭа сара инаскьақәо среиуоуп, аха иахьагьы саҟәымҵӡакәан иҿыцу ак збарушь, ак саҳарушь ҳәа сара аҵиаа санадгыло сеигәырӷьо. Сеигәырӷьаноуп сшадгыло. Азҳара ианалагалак, иԥцырцырцыруа абӷьы аҿалашьагьы, са саргәырӷьоит. Агроном далгоит, дабацо? Аусурҭагьы ыҟаӡам. Ақыҭаҿ данца, иара ихатә ус аҿы днеир, ибзиоуп, уи дахьӡоит. Ак ҟаиҵап, уигьы бзиоуп, ухатә ус. Агроном иҵара аҵкыс иӷәӷәоу ҵара ыҟаӡам. Атом ҟазҵогьы, аракета ҟазҵогьы зегьы акрыфара рҭахуп. Ирфо зегьы изырҳауа агроном иоуп. Агрономцәа Урыстәыла ижәбоит шәара, ателевизор шәахәаԥш, шәрыхәаԥши агрономцәа гәакьа аус шыруа, изакә срыҵашьыцуеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аус зуа агрономцәа ҩыџьа роуп иҟоу. Дара ирҳәоит ари азанааҭ ҿиаларц азы ҳтәылаҿы ирацәазарц шахәҭоу ақыҭанхамҩатә наплакқәа. Урҭ ирацәаны ианыҟала, иҟалоит аҭыԥан аус зурц зыхәҭоу агрономцәагьы. Уи азанааҭ алызхуа аҿаргьы рхыԥхьаӡара рацәахоит. Аминистрра аус рыцыруеит агроинженертә факультет. Зус здыруа ауаҩы данырбалак, ааԥхьара ирҭоит, ақыҭанхамҩатә наплакахьы дадрыԥхьалоит. Агрономра даара Аԥсны иахәо усуп, иара есымша еиҵыхтәуп, ԥхьаҟа игатәуп, ақыҭа даара иахәоит, иара убасгьы аҭаҭын аиҭаҳара даара иҵыхтәуп, иара убасгьы ацитрус, ажь, сара спрофессиа абри иадҳәалоуп, хәыҷнатә аахыс бзиа избон ашәырқәа реихаҳара, ашәырқәа, еиуеиԥшым ашәырқәа ааганы еиҭаҳара, Убри ашкол саналга, сҭалт Аԥсны аҳәынҭқарра университет. Нас ԥшьышықәса саналга, иаатит амагистратура, убрахь сҵарадырра иацсҵеит, аҩбатәи акурс стәоуп. Саналгалак, иара убасгьы Урыстәылаҟа иацҵар сҭахуп абри агроном аҭҵаарадырра анаҩсгьы. Агрономиа есыҽнытәи иусқәа иреиуоуп аҭҵаарадырратәи аарыхратәи усқәа. 10 шықәса, 20 шықәса раԥхьа иҟаз анышә аҽшаԥсахуа еилкааны, убригьы аус адулашьа дақәшәозароуп. Дызҭоу арасаҭра мамзаргьы ажьҭра, аҽаҩра бзиа анаҭарц азы анхаҩ ишьҭахь уи иазааԥсо агроном иоуп. Ҭагалан аҽаҩра ду аныҟала, иара изы иреиҳау ҳамҭоуп. Нал Чхьынџьериаԥҳа, Рада Чачаԥҳа, Инал Хәынџьиа, Камила Џьапуаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа инхо аӡәы имаҷымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа даара иџьбароу арҩашьыга рацәаны имырхит аҳнықалақь аҟны инхо аӡәы. 2003 шықәса рзы ииз Доча Баҭал Вадим-иԥа даанкылан Аҟәа имҩаԥгаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Иара хаҭала иеимдараан идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаз аилаҳәара, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи мефедрон шакәыз. Иаанкылаз ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга аҩыза идкыланы дыҟан, уи шьақәдыргылеит анаркологиатә диспансер амедицинатә усзуҩцәа. Доча Баҭал иганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаанкылаз дырбаандаҩуп. Аҟәа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа мҩаԥысуеит. Урҭ еиҿкаауп Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәа рнапхгарала. Апроект еиҿкаауп Урыстәылатәи анаукеи аҵарадырреи рминистрра адҵалеи Аԥсны аҵара аминистрра адгыларалеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь еизнагеит ахимиа, абиологиа, аинформатика, аматематика, аҭоурых уҳәа амаҭәарқәа рырҵаҩцәа. Дара аԥышәа аизырҳаратә курсқәа рымоуп. Аҵаҩцәа амаҭәар аинтерес аҵаҵаны рызнагара анаҩсгьы олимпиадақәа рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәагьы ирхысуеит. Кавказский федеральный университет взаимодействует с Министерством просвещения Республики Абхазия уже не первый год. В этом году специфика курсов немного изменилась. Курсы направлены на обучение педагогов специализированных классов. То есть это химико-биологический, математика, IT и медиаклассы. Также в этом году открыто новое направление — это обучение педагогов специфики подготовки учащихся к олимпиадам различного уровня, в том числе и всероссийским олимпиадам. Курсы повышения квалификации дают очень хорошую базу для учителей. Мы совершенствуемся, мы берём в учёт все пожелания Министерства просвещения. Также мы ведём диалог с директорами школ, мы ведём диалог с учителями, что позволяет выявить потребность, в том числе, да, в образовательных процессах, что необходимо, с чем работать для того, чтобы работа была более продуктивной. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәа акурсқәа рҿы азнеишьа ҿыцқәа ирзааҭгылоит, ҳтәыла арҵаҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит рхазы иалыркааз шмаҷым ҳашколқәа рҿы аҵаҩцәа рызнагаразы. Атемақәа иаҳзаԥхьо даара аинтерес рыҵоуп, ицәгьоуп, ицәгьоуп. Насгьы абри ЕГЭ ҳәа изышьҭоу аԥышәарақәа убра Урыстәыла иҟақәоу, убригьы аинтерес ҳамоуп. Азҵаарақәа рацәаны ираҳҭеит, уажәы ЕГЭ иалоу адҵақәа, убарҭгьы аҳасабшьа ҳдырбоит. Убри ҳара ҳзын иҿыцуп. Аолимпиадақәа ҳарҭ есышықәсагьы имҩаԥаҳгоит, убри иаҳбахьеит. Абри ЕГЭ захьӡу, убри ҳара ҳзын иҿыцуп, аинтересгьы даара иаҵоуп. Иҳамаӡам уи аҩыза аԥышәара, аха аурок аҿы ахәыҷқәа рҿы инаҳгар ҟалоит. Акурсқәа дырҭааит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, арҵаҩцәа дразҵааит азҿлымҳара ахьынӡарызцәырнаго, урҭ рҿы игәныркылаз, аусура аиҿкаараҿы еиҳа хадара злоу изызхьаԥшлатәу ахырхарҭақәа. Иахьа иахьынӡазбо арҵаҩцәа даараӡа иргәаԥхоит рхаҭа асеминарқәа, алекциақәа анцәа бзиала имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит, азҵаарақәа цәырыргоит. Ара иҳамам, иаҳҳәап, апрограммаҿы адҵақәа дырбоит, олимпиада азыҟаҵаразы, биологиа, химиа, аинформатика, аматематика, убарҭ ахырхарҭақәа сынтәа иаабжьаҳгеит. Насгьы сҳәар сылшоит, абри аԥышәа дара рзы иҿыцӡам, избанзар ҵыԥх ҵыԥхцәа абра 10 шықәса рыҩныҵҟа абри аҩыза аимадара ҳамоуп Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети ҳареи. Сынтәа ишыжәдыруа еиԥш, абри ашколаҿы, актәи ашколаҿы иааҳартит амедицинатә класс. Убри азы иалаҳкааит ахимиа, биологиа, арҵаҩцәа рзы абри акурсқәа даара ицхыраарахоит, избанзар иҿыцу, иреиӷьӡоу амыргәақәа рзааҳгеит, иаарласны аартра мҩаԥаҳгоит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла арҵаҩцәа рзанааҭтә дыррақәа реизырҳара акурсқәа ирылахәу зегьы урҭ рхыркәшамҭаз агәрагаратә шәҟәқәа рыҭахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡаны илаҟәхоит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 14 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Пицунда ҽынла 10 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 15 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиргьы, анаҩс амш бзиахоит. Очамчыра ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәылрыԥшь ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус ыҟоуп, аԥшаласра 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 27 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара еизадоуп. Уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.